Bantšhafatso mono Botswana ba lo amogela fa re tsena mo thulaganyong ya letsatsi la ntlha la go itima dijo le thapelo mo gareng ga ngwaga. Dumelang lotlhe ba lolapa lwa CCR le balalediwa. Mo letsatsing le re itabaganya le lekwalo la ga Isaiah kgaolo ya ntlha temana ya 12 setlhogo se se reng pitso go boela ko moreneng. Pele a re itemogeleng gore mokwadi wa lekwalo lo o ne a rometswe ke Modimo go laletsa batho ba Juda le Jerusaleme go tla go siamisa tsotlhe fa pele ga Modimo. Fa o bala kgaolo yotlhe ya ntlha, mokwadi o nankola dibe tsotlhe tsa Juda, boganana jwa bone, ditshiamololo tsotlhe tse ba di dirang. Tsala, fa o na le tsheko go kgotlatshekelo ka tlwaelo o bilediwa go kgotleng go tla go arabela melato ya gago. Go ne go ntse fela jalo le ka morafe wa Majuda le wa Jerusalema. Ba ne ba le mo bohibidung, mme ba tshwanela ke go ya go rra bone go sekela melato ya bone. Ba tshwanelwa ke go ipobola maleo a bone, ka bokhutshwane ke pitso e maatla thata, e ntle thata, ka go bo yo ba bitsang a le mautlwelo botlhoko a le lorato, a le bonya go galefa. Juele kgaolo ya bobedi temana ya 13. Mmitsi o ga kgathale ka bogolo jwa dibe tsa bone, le fa ba thethekela ba wa ka ntlha ya makwa a bone, o ba solofetsa go ba ntlafatsa gape. Hosea kgaolo ya 14 temana ya ntlha. Re lalediwa go tsaya kgato le fa re ka tswa re imelwa re le bokoa. Re nametsegile gore mo seatleng sa Morena Modimo re tla bona boikhutso. Dikgwetlho tse di go lebaneng ke seemo se re leng mo go sone, ga dina go kgaoganya le lorato lwa Modimo. O ka tswa o no boetse ko mekgweng ya pele. Morena a re tlaya o go letile ka mabogo o mabedi. A re boela kwa go nna, a re boela kwa loratong lwa gago lwa pele. Morena o a go bitsa jaaka o seka-seka ka fa loeto la gago le morena le tsamayang ka teng. Go simolola ngwaga o simologa go ntse jang? Re lebanwe ke dikgwetlho tse di farologaneng. Tikologo e diphatsa ya segajaja ka thulaganyo e ya go rapela le go itima dijo, re bilediwa go boela go rra rona yo lorato, yo tlhaloganyang dipelo tsa rona le ditlhaloganyo tsa rona. Setlhogo se se re bontsha gore go na le topo, re lopiwa go boela ko Modimong. Go lebega re kile ra roroma mo boleng teng jwa Modimo, ga re kitla re palelwa ke go supa ka ga gagwe le ka morekolodi. Mme go lo gongwe re ne ra latlhegelwa ke go obamela Modimo, jaaka bo morwa sesinyi mo go Luka 15:11 go ema ka 32 o ne a boela kwa go rraagwe. Re leofetse Modimo, bangwe ga re tlhole re tsenelela tshipi ka namana, bangwe ga re tlhole re tsenelela dithapelo tsa bokopano go obamela le go galaletsa Modimo. Le fa re obama ka ditsela di sele, moya wa gago o ka tswa o kgotlhometse o wetse mo dithaelong go le mmalwa, o latlhegetswe ke tshepo mo Modimong, letshogo le go heketsa, o latlhegetswe ke boammaaruri, o hile maipato mme o no ka kgona go tswa setlhabelo. Dibe tsa gago di tshwana le kgodu e khibidu, wa imelwa, boela kwa Modimong. Morena a re tlaya, ke tla tlhatswa dibe tsa gago. Taletso ke eo betsho, tsholofelo ke eo. Morena a re wa re nametsa ka pelo ya boikwatlhayo o ka moya otlhe a re boeleng ko Modimong. O tla re amogela, re phepafatsa, re tla segofadiwa, re itshepisiwa. Ditlhabelo tsotlhe tsa rona di tla kgatlha Morena.
Pesalema 131 temana ya 23 go ema ka 24 ya re nkeleke morena modimo o itse pelo ya me nteke o itse megopolo ya me mme o bone fa ke le mo tseleng e busula mme o nkgogele mo tseleng ya bosakhutleng amen.